Seo dráma An Rí Carthanach agus an Fear Déirce. Tá seisear againn sa dráma seo. Is dráma grinn é agus is mise an fear déirce agus tá mé ag ligean orm féin go bhfuil mé bacach ach tá fhios ag an Rí go maith nach bhfuil a dhath ar bith cearr liom agus caithfidh mé an fhírinne a inse dó ag an deireadh nuair a imríonn sé cleas orm. Tá an dráma suite i gCaisleán an Rí. agus bhí taithí ar dóigh agam ag déanamh an dráma seo. Bhí am ar dóigh againn ag cleachtadh le chéile agus seo an chéad uair dúinn é a chur ar an ardán agus tá súil agam go mbeidh sé go maith. Cén sórt carachtar atá agat? Is duine an-chliste mo charachtar. Ar thús shílfeá gur fear lán dó féin atá ann ach tá sé, tá a fhios aige cad é atá ag tarlú. An raibh agaibh mórán cleachtadh a dhéanamh? Ní raibh mórán cleachtadh de dhíth. Bhí na línte deacair a fháil ach oíche amháin bhí sin againn, just bhí gníomh a chur isteach. An bhfuil tú ag súil go mór leis? Tá, tá dúil mhór agam an dráma a chur i láthair ar stáitse. Cén sórt props agus éadaí atá agaibh? Na props atá againn ná cúpla cathaoir fuair muid ina luí thart agus éadach dathúil fá choinne giota greann. An gcaithfidh mise achan rud a dhéanamh? Tóg sin, bog seo, scuab suas sin. Cá bhfuil tusa ag gabháil? Bhíothas. Níl le fáil ann. Tá an rí ar an bhealach. Bhfuil gach rud réidh agat? Níl mo dhún. Nó, a ghiolla. Seo chugaibh an rí. A Rí, bhfuil tú an-chaint don pharlaimint ar chineáltas, ar bhochtacht agus ar chatharnach? Sea, a Rí, agus mar thoradh ar do chuid cainte, tá a lán airgid á fháil ag an fear déirce amuigh ar an mbóthar, an créatúr bocht. Agus é chomh bacach. An fear déirce? An bacach, an é? Níl fhios agam an bhfuil sé chomh bacach agus chomh bocht agus a cheapann daoine. Tá sé ag lorg seirce timpeall na háite seo le breis is dheá bhliain anuas. Bíonn sé i gcónaí amuigh ansin nuair atá daoine ag teacht ón Aifreann. Tá sé ag fulaingt le dheá bhliain anois. Bíonn sé ansin amuigh i gcónaí nuair a bhíonn daoine ag teacht ón Aifreann. Tá sé ag fulaingt le dheá bhliain agus níos mó. Glaoigh isteach an seirbhíseach. A ghiolla, tá anseo. Tar chugam. Féach amach an fhuinneog. Féach amach an fhuinneog. An bhfeiceann tú an seanduine bocht sin? Féach, an aghaidh bhán agus cuma pianmhar air. Tá sé ag taispeáint a chois fhataí do dhaoine. An diabhal sin! Leoga. Ní hé an seanfhear sin atá ag obair ag obair na soilse, an fear déirce. Déarfainn go bhfuil an-phian air. Ní leor airgead dó siúd. Tabhair anseo chugam é, a ghiolla. Caithfear aghaidh a cheart a thabhairt dó. Abair leis gan eagla a bheith air, gan aon fhaitíos a bheith air. Imigh anois, a ghiolla, agus bí cinnte go dtiocfaidh sé. Sea, a Rí. Ó, a Rí, tá tú an-chineálta, an-charthanach. Tá tú ag déanamh diabhal an rud a dhéanfadh Críost féin. Fan go bhfeicfidh tú, a chara. Tchífidh tú. Amharc! Amharc! Tá sé ag caint! Tá sé ag caint leis anois! Beidh sé anseo ar ball. Taraigí liom. Ba mhaith liom labhairt leis an triúr agaibh. Caithfidh sibh cuidiú liom sa ghníomh carthanach seo. Seo isteach, a rógaire gan mhaith, a robálaí, a leisteoir! Fan anseo, a chléire! Beidh an Rí chugat ar ball. Carthanacht. Bacach. Ó, ná bí chomh cruaidh, ar bhacach bocht, a dhuine chóir, ní bheadh 's agat cén phian ná trioblóid a bheidh ort go fóill. Bhuel, go samhlaí Dia mé, ach bheinn gan lámha sula mbeinn ina lámaí cosúil leatsa. Bacach. Beannacht Dé leat, a Rí uasail. Go raibh míle maith agat as ucht do chineáltais. Go raibh sliocht sleachta ar shliocht do shleachta. Tá tú chomh deas. Chomh carthanach. Níl aon ghá leis an bhualadh, a dhuine, mar is dóigh go gcuireann sé an-phian ort. Caithfidh tú luí síos agus do scíth a ligean. Luigh síos anseo, a ghiolla. Luigh síos anseo anois, a dhuine bhoicht. Cén t-ainm atá ort? Seáinín na Coise Bocaí a ghlaoitear orm. Cuireann sé an-bhrón orm tú a bheith ag fulaingt mar seo. I do chás-sa, tuigtear nach bhfuil aon mhaitheas in ór ná in airgead. Tugas anseo tú ionas go gcuirfí leigheas ar an ngalar gránna atá ort. A, a Rí, Tá ba mhaith. dochtúirí iontacha anseo liom, triúr acu, agus iarrfaidh mé orthu tú a scrúdú go cion beacht. Beidh sé mar chúram agus mar dhualgas orthu tú a leigheas. A lucht leighis! Á, a Rí, ní fiú mé go ndéanfá rud mar seo domh. Níl ionam ach fear déirce bocht. Ní ceart go mbeadh baint acu sin le mo leithéidse. Cé hé mise? Tá tú an trua uaidhe! Cuimhnigh gur chuidigh Críost le saibhir is daibhir agus déanfaidh na daoine uaisle seo an rud céanna duitse. Á, ní fiú mé! Ní féidir! Féach, a Rí uasail, lig domh imeacht agus mo chleachtaí a ní, agus, agus ansin theacht ar ais chucu. Tá taithí ag na dochtúirí seo ar gach saghas othar agus ní chuireann aon rud isteach orthu. Ar aghaidh libh, a chairde.